Danki pa keda ku nos. Bo ta mirando Dutch Caribbean Television su notisiero estelar. Laga nos pasa mesora pa nos informenan for di Boneiru. Señor Ben Oliana, direktor di Fundashon Cas Boneriano, FCB, durante un entrevista eksklusivo ku redakshon di Dutch Caribbean Television a sostené ku su persona, el a indiká ku apesar di Covid 19 te ku awor e por bisa ku aña 2021 a bai bon pa FCB. Fundashon Cas Boneriano a bai hopi bon. No tabata fásil sí pasobra nos a traha òf e trahadónan a traha un par di tempu na kas, tòg ku tabata vervelu i nos por a risibí tambe nos klientenan na fundashon. Tur kos mester bai via telefòn òf karta, pero en algemeen mi ta nos ta bisa un kinsere aña positief sigur sigur. Den e kaso aki, pasando bo ta un tema, nos sa ultimamente tin basta gritu di komunidat sigur onderstandtrekkernan pa ku kas. Kon Fundashon Kas Boneriano ta para pa ku esaki? Nò, tur hende sa ku nos ta trahando. Nos tin un akuerdo firmá ku banko pa traha 500 kas. Nos a traha e promé 76, kaba 50. Awor ku nos a bai Hato pa traha 200 i piku. Na tur kos bai bon na yanüari òf febrüari nos ta kuminsá. Dus nos tin plannan pa traha total 500 kas. Pero otro aña, 2022, nos a kuminsá traha un plan tambe pa e próksimo 1000 kasnan. Pasobra nos sa kaba ku nos sa ku nos tin un tekort grandi aki na Boneiru ku mester mas kas. Nos ta bezig trahando e promé fase 500 kasnan, pero otro aña nos ta bai traha un plan pa e próksimo 1000 kasnan. Bo tin ku traha e plan, bo tin ku bai ku e hunta di komisario, wak ku nan ta apseptá e plan, bo tin ku buska tereno aki na Boneiru, papia ku gobièrnu di Boneiru pa haña tereno, uno bo ke traha nan, bo traha henter un plan, otro aña nos ta bai traha e plan ei, kaba ora ku e plan ta kla bo ta bai buska ken ta bai finansiá e plan, bo tin ku diskutí ku gobièrnu di Boneiru pa infrastruktura huntu ku Hulanda, pero otro aña nos ta kuminsá traha e plannan tambe pa nos bai, e ta loop paralèl ku 500 kasnan, despues ora e plan ta kla. Ku nos ta kla ku nos a hena finansiering pa traha e kasnan, nos lo kuminsa paralèl ku e 500 kas ku nos ta trahando aktualmente. Den e kaso aki, ora nan tende e entrevista ki ratu, nan ta bisa, Oké, nan tin traha kas atrobe, sí, pero no ta pa nos. E kasnan aki ta bai ta pa middenklasse, onderstandtrekker, tur hende por bai reakshoná riba e kasnan aki. E kasnan aki nos tin un verordening ku a pasa den Eilandsraad. Nos ta trahando oki un urgensiebeleid om hende un maneho tambe. Aiden ta ankrá presis e kas aki pa ke nan ta. Dus e ta bin, e ta bin un maneho e ta kaminda ku nos a sinta na mesa huntu ku gobièrnu di Boneiru, ku tur e stakeholders nan sinta na mesa, e plan aki ku tur kos bai bon na yanüari e mester ta drenta na vigor, ora e tuende sa e kas aki ta wòrdu traha pa ken. Nos lo traha kas si, en bèrdat pa bende, i nos lo traha kas ta mas karu pa hür. Esei si nos ta bai hasi, ku ta bèrdat dikon nos ta hasié, nos mester por gana tòg un ganashi pa nos por invertí bèk den kasnan sosial. Esei ta nos maneho ku nos ta hiba. Pa loke ta e parti di kumplimentu di e hurdó pa ku pago di nan hür, señor Oliana ta bisa ku apesar di ripití asina tantu pa hürdó pa nan paga nan hür, lastimamente esaki tòg no ta kana tur ora manera mester. Lastimamente nos ta keda ripití, nos ta keda ripití, nos ta keda ripití. Nos a renobá tur nos kasnan. Nos ta bisa hendenan, pidi nan pa nan paga nan kasnan na ora, na tempu i korektamente. Nos ta konstatá si ku hendenan ku a a risibí eigentlik no por a paga nan kas ku ta gobièrnu paga pa nan òf nos mes a saña nan debenan. Bo ta ripará ku e mes hendenan ke ta bolbe bini atrobe den un problema ku nan no ta paga nan kas. I nos tin ku bisa ku nos maneho ta nos tin e akuerdo firmá ku gobièrnu di Boneiru, na momento ku bo no kumpli, Nos a keda nos nada mas di bai nos abogado y pas'é den man di hues y hues ta dicta si nos mas a cuenta fo'i cas si of no. Nos ta constata si cu e laatste temponan aki hendenan, e mes hendenan, semper bo ta ripara cu ta e mes hendenan cu no ta paga nan huur di cas. Y ya, ora nos tin cu cumpli cu nos maneho y nos lo pidi hues pa saca nan fo'i cas. Lastimamente pasobra tur hende ta cu no por paga un cas. Un ehempel mi ta keda ripiti, un cas cu ta costa 300 dollar. Ku ta 50 dòler hende por paga, ta 50 ta paga, e diferensia ei no ta risibié for di Hulanda. Ke men di un hende no por bisa ke no por paga kas a base di e tabèl, e tabèl ta mustra bo ku tantu sèn bo entrada bo tin, tantu sèn bo ta paga na kas. Dus tur hende mester por paga nan kas. Pasobra nan outo si nan ta kore, telefòn nan tur tin, Tur hende ta bai tur kaminda, pero nan kas hopi biaha nan ta pensa te ainda nos tin e mentalidat di antes ku e kas ta di gobièrnu. E kas no ta di gobièrnu, e kas ta di Fundashon Casa Boneriano ku ta un Fundashon para riba su mes. Awe ta Dia Internashonal di HIV. Señora Audrey Stasi Torres, infectieverpleegkundige na Fundashon Mariadal, ta amplia. Tur aña di nobo nos ta para ketu riba e konmemorashon pa ku e personanan ku a pèrdè nan bida pa ku e lucha di HIV. A E tema di e aña aki ta Kaba ku inigualdat i kaba ku HIV. Kiko nos por bisa ku e tema di e aña 2021? Lokual ku nos ta mira ku hendenan ku ta sufri di e malesa di HIV ta sufri mas tantu di diskriminashon, mas tantu di desigualdat, mas tantu di stigma, husgamentu di personanan djis paso nan ta tin e nos bisa e mala suerte di a topa ku un malesa di nan bida ku no tin un kura i un malesa ku no sa ku e manera di transmishon mas komun ta teniendo relashonnan sin protekshon. Anto ta p'esei e aña aki e tema ta pa nos kaba ku desigualdat i nos kaba ku HIV. Nos sa ku nos tin ku no tin remedi pa kura HIV. Pero kon nos por kaba ku HIV eigenlijk e ora ei? Fásil, tèst kada tres luna si bo ta un persona ku tin relashon homoseksual. Bo ta tèst kada tres luna. Dikon? Paso nos ta Komo ta bisa, atvisá esei dor ku teniendo relashonnan homoseksual lo bo por kore mas riesgo pa ku un infekshon, anto si no ta usa protekshon. Pero esei ta konta pa nos tur. No ta importante pa spanta komunidat ku e sifra di e kantidat di personanan kontagiá ku HIV. Loke mester hasi ta prevení pa asina evitá ku ta haña míles di kasonan na Boneiru. Pa loke ta trata e personanan ku ta usa remedi, esaki a resultá un éksito, señora Stacy Torres a ta amplia. Boneiru ta un pais, un isla hopi chikitu. Nos ta 22.000 persona na Boneiru. Kiko nos ta hasi ku mi bisa tin 20, tin 30, tin 50 hende? Mi no ta haña ku nos tin ku spanta e poblashon bisando kuantu kaso di HIV tin na Boneiru òf kua edatnan nan ta, pero mi por bisa si ku HIV t'ei na Boneiru. E t'ei i e kantidat di e kasonan no ta asina relevante, pero si kiko nos ta hasi pa evitá ku mañan ku Dios ke nos tin mílesnan di kaso na Boneiru. Dus dunando informashonnan nesesario. Mi focus principal ta e studiantenan di scol pasobra ta e grupo hoben caminda cu mester haya informacion. Hobennan ta nos futuro y hobennan mester ta bon informa con pa nan cuida nan curpa y si nan ke tene relacion pa nan hacié sigur y nan hacié safe usando proteccion. Remedinan di awendia ta hopi hopi moderno. Antes, den añanan 80, remedinan ku mester lo a bebe tabata 20, 26 tablet di remedi den un dia. Anto lokual ku tabata hasi ku personanan tabata di stòp di usa e remedi dor di e bijwerking di e remedi. Dus e tratamentu tabata hopi pisá. Awendia si un persona wòrdu diagnostiká ku HIV, e ta haña un tablet pa dia. Den e tablet ei tin un kombinashon di kuater òf tres remedi. Úniko kos ku e persona tin ku hasi ta bebe su remedi tur dia, regularmente, fielmente. Imaginá bo ku ta remedi suku, remedi preshon, remedi di alergi, ku tambe ta remedinan ku nos tin ku bebe tur dia. Preshon no tin kura, suku no tin kura. Dus bo por mir'el manera un malesa króniko normal, kaminda ku bo ta bebe un remedi pa dia, anto bo bida ta un bida ku tin un pronóstiko hopi normal, manera un otro hende ku no tin hiv. Despues ku por a skucha e gritu di señor Elvis Chingachu ku ta lider di partido MPB, indikando ku e kompensashon ku ta risibí komo miembro di Konseho Insular ta inhustu, konsehal señora Daisy Coffie ta reakshoná riba e ponensia di señor Elvis Chingachu. Nos tin un vergoeding, e vergoeding ta ocho shen un dòler pa luna. Loke mi ta bisa ta e trabou ku ta wòrdu verwagt òf ku bo mester hasi den e e posishon, e funshon di un miembro di Konseho Insular, en bèrdat mi ta di akuerdo ku lo mester por pag'ele mas mihó ku esaki loke ku nos ta hañando aki. Pero Si mi ta haña ku si bo ta wòrdu pagá pa loke sea ku bo ta wòrdu pagá, bo mester kumpli sí ku bo tareanan ku bo tin pa kumpli kuné. Anto si ta 801 dòler òf ta 2000 dòler òf ta 5000 dòler, whatever ke ta, e momentunan aki nos tur ka pone nos mes disponibel riba lista pa wòrdu skohé komo miembro di Konseho Insular pa representá e pueblo. Nos tur ta sa ku ta 801 dòler e sèn ku bo ta haña komo vergoeding ta pa fin luna. Anto bo mester sa e ora ei pa tuma un of hasi un eskoho na mi konsepto konsiente ku unu bo ta bai sirbi bo pueblo, bo ta bai sirbi e pueblo ei ku e interes general bo dilanti pa benefisionan di e pueblo bin ariba i no benefisionan propio. Bo no ta drenta Konseho Insular pa benefisio propio ni benefisio di grupito chikito, pero bo ta drenta un Konseho Insular juist pa bo sali na vanguardia dje pueblo. Anto si bo sa di adelantá ku ta 801 dòler bo ta haña pa hasi esei, na mi konsepto bo mester sòru pa bo ta aki den pa bo traha sea komo sea ku ta pa 801 òf ta 81 dòler e ta ta basta bo ta sa ku antisipashon, loke ta e kaso den e kaso aki, na mi konsepto bo mester sòru pa bo duna si bèk na e pueblo e loke e pueblo a vota p'e ke ta verwagt di haña bèk, ku ta un sirbidó di pueblo ku ta sali na vanguardia di e interes general di kada un siudadano di Boneiru akinan. Pa loke ta trata e dos reunionnan, en bèrdat un di nan mi so tabata presente komo miembro i mi mes no tabata ni presidente ni visepresidente pa por a habri reunion ni atendé nada. I trouwens un hende so tampoko no por atendé reunion. Nos tabata tin sí e presidente ku tabata señor Ellis. Pero den e kaso aki señor Ellis su koalishon a lag'é na kaya. Paso den e kaso ei mi ta haña su koalishon mester a yuda karg'é pa e reunion ei por a bai dor. I pa loke ta e situashon ku a surgi kaminda ku a kita e yu di tera señor Egon Manuel su trùk for di kaminda ku e tabata pará pa motibu di zonido duru i molèster, konsehal señora Daisy Coffie ta relashoná òf reakshoná de fakto riba e situashon aki. Esei presisamente ta e rason, un den rasonnan pakico entre ayera cu awe bo por mira riba social media cu e pueblo ta hopi furioso pasobra pakico ta kita un yuitera cu ta para riba tereno publico, dicon ta kit'e vejeinan pa complace un extranhero cu ta biba den banda einanan pone para otro caminda. Caminda cu nos ta mira full e strip ei for di Playa Lechi bay contra te na Oasis eyananan bo ta haya cosnan pone canti caminda. I ta nos kultura ku nos ta pasa pita hende, kuminda hende, saluda hende, bin sinta kanti awa ku un stul ku un mesa, sinta enjoy mainta asina ki trempan ta un kos komun i koriente pa nos. Awo, esun ku no por handle e pida ei na mi konsepto mester buska un otro un sitio kaminda ku bo tin sigur ku niun outo ta pasa, niun hende ta pita i lo no tin sintamentu ku niun mesa ni niun stul pa gosa di un bunita paisahe manera nos haf, nos nos bahia tin pa ofresé. Esei tambe ta un kaso ku ami ta haña, mi a keda di pake òp trouwens, pasobra ami ke mira prekarionan for di Playa Lechi te na Oasis, Punt Vierkant eigenlijk, pasa Oasis forbij, te na Punt Vierkant e toren na zuid aya, ami ke mira prekarionan pagá. Ken tur ta pagando prekario pa tur e baranki piedranan, tur e planta baknan, tur e terasnan ku tin i tin kaminda asta na planta mata riba e pida tereno ei dilanti di nan por ti kas einanan. Mi ta kere na mi konsepto ta imposibel ku nos por konsiderá e pida ei parti di e tereno di erfpacht, dus e ora ei lo mester ta paga prekario p'e, dus mi ke mira nan. Televidente oyente boso atencion pa e cifranan di Covid pa awe prome di december 2021. Pa awe tin 271 caso activo di Covid na Boneiru. Di e 159 resultadonan di test cu a drenta, 32 a resulta di ta positivo. Tin 32 òf tin tres persona di Boneiru den hospital ku Covid 19 i tin 15 persona ku a rekuperá di Covid 19. I televidente, ku e informashon di Covid di Boneiru, laga nos pasa pa nos informenan for di Sint Eustatius. For di Sint Eustatius nos tin ku e isla a kuminsá informá nan siudadanonan di e strategia di largo plaso pa loke ta trata mitigashon di Covid 19. Diputado Alida Francis a bisa anto splika dikon nan ta bai suavisá e medidanan estrikto na e isla. The time has come that we must further open up Sint Eustatius. Why, you may ask? Firstly, the economic support packages and the social relief packages from the Dutch ministries ended per October 1st, 2021. These packages were provided to help local entrepreneurs overcome the far-reaching consequences of the COVID-19 pandemic, which would have otherwise caused a huge loss of income. By not having these support packages in place anymore, we need to help the local businesses to get back to business as usual. We see this in the world all around us. This requires that we set in motion a plan that will help us to further balance economic activity and while carefully managing public health. The only way that we can do this is by further opening up Sint Eustatius. We must recover the economy and the tourism sector in particular as quickly as possible to avoid economic crisis in the medium and long term. Another reason to open up and thus adjust our strategy is that our current entry policy is a barrier for returning tourism and business. It is also a barrier for off-island trips for Statians, for medical treatment, for business and leisure. The impact on our economy and our social life is simply too high and we cannot afford this any longer. Pa loke ta trata maneho di Covid na e otro islanan, inkluso por ehèmpel Boneiru, diferente sifranan di bakunashon, tur esakinan ta indiká ku Covid lo bolbe drenta Sint Eustatius, pero kada un siudadano mester tuma nan responsabilidat siguiendo e medidanan básiko pa ku Covid i bakunashon pa asina por habri e isla dia 3 di yanüari 2022. Also, the situation on our neighbor island, Bonaire, is again not going in the right direction. And although other islands around us, such as St. Martin, St. Kitts, and Saba, are doing quite well right now, the countries in Europe and the USA classified as very high risk due to the rising number in the COVID cases. And so we see back and forth the dynamic shifting and changing from country to country. And that is the new norm, and that is our reality. Thus, we do expect that at some point, the virus will enter Statia again, while on the other hand, our vaccination percentage has only reached approximately 40% of the total population count. By opening up, we take the risk that Statians might get severely ill from COVID-19 and might even die. To avoid such a catastrophe, each and every one of us must take responsibility in this. Each and every resident. The government cannot do this alone. That is why I urge you to take your responsibility. You must protect yourself, to keep Statia safe, to keep your family members safe, and to keep all loved ones safe. How can you take responsibility? The basic measures have not changed. Social distancing, wearing a face mask, and hand hygiene. But besides this, you should protect yourself and the community by limiting your contacts if there is COVID on the island and by getting vaccinated. We continue to say that vaccination is your own choice, but it is proven to be the most effective method to protect yourself from severe illness or even death should you contract COVID. We will open up on January 3rd carefully. I ku nos informenan for di Sint Eustatius, televidente oyente, permití nos otro espasio komersial i ora nos ta bèk, nos informenan for di Aruba i Sint Maarten. Keda ku nos.